Дьэрэ үтүө күнүнэн бүгүн бу түгэни туһанаммын Дьокуускай куоракка киирэммин Триумф спорт уораҕайа киирэммин бу соторутааҕыта 100 километрга Россия чемпионатыттан үһүс миэстэни ылан кэлбит уонна быйылгы сезоҥҥа үрдэ Азия ситиһиилэри көрдөрбүт Изабелла Борисовалыын диэн кэпсэтэргэ кэлбиккинэн махталбын тиэрдэбин. Уонна бастаан Бороҕонтон хаалыахха. Бороҕон күрэхтэһиитигэр быйыл дьэ ахсыс спортивнай оонньуулар ыытылыннар. Уус Алдан хамаандата үһүрэҥҥин үрдэ үчүгэйдик кыттаҥҥын 3 тыһыынча метраҕа үһүс миэстэ уонна 5 тыһыынча метраҕа иккис миэстэ ылан турардааххын дьэ ичи туһунан кыратык дьэ кэпсээн аһары. Всем привет! Үтүө күнүнэн. Ата биһи бастааҥыттан былырыын былырыыҥҥыттан саҕалаабыппыт туох спартакиадаҕа диэн бэлэмнэниэхпит диэн уонна саамай главное ыстаарпыт диэн плааммыт диэн Суздаль этэ. Онтука план Суздальга бэлэмнэммиппит, онно була били спартакиадабыт кэлэн хааллаҕа дьэ. Ол иһин ситэ объемнааҕы били ускуоласка түһэбитчэ куржабманнык буолан хаалбытылар Онуттан спартакиаданы булаана хайаан иһэн үһүйээр диэбит, аһаан иһэн үһүйээр, наһаа бэлэмнэммэккэбит. Объеммут сылдьар, но били түһэрбэккэбит диэбит. Дьууппут уровна Киргизияттан кэллэҕим дьэ. Онон үчүгэй спартакиада ол иһин хадьара Ата били туох курдук этэ уже иккис буолабын уонна үһүс буолабын диэн эрдэттэн арыы туох этим билэн Ол иһин наһаа били ыгыллыы уохтаахпын эчиллиибэр дии санаабытым. Аха онтон оннук курдук папа иккис уонна үһүс ылбытым. Онтон хадара эрдэттэн уже билэр этим арыы. Ол иһин спокойно хаҕос хадьа маннык праздничный ыдан этэ баар этэ. Кэллим, үһүйдүм, аны семьям барта баар. Кэргэним баар, оҕолорум бааллар, маамам баар, бары барта иһин хадьар барта суета абайдык аһаалбыта, оны хадьар уже хадьар саҥа сүүрэн иһэҥҥин хайан хабыт уже спартакиада учеба буолбута, онно спартакиадабын оттон мен медальбин Уйбан Уйбановска тут бэлэхтээбитим. Киниэхэ бастакы эччийбит киһим буоллаачы. Уруну борҕоҥҥо буоллаҕа бэлэхтээбитим. Оттон оннук оннук үчүгэй батхадар уонна оннук спартакиада мэслэһэн бараммын онтон аны икки тугун нэдиэлэннэн Суздаль хааллаҕа дьэ. Ити оҕотойун хаһа сыала этэ? Ити булаҕына седьмого восьмого спартакиада буолбута да. Онтон биһи булаҕына сүүрбэт түөккэ Суздаль буол икки дилэнин курдук. Аха, ну Суздаль наһаа уһун буллаа дьэ. Бастаан хаҕалаабыппытыгар да Чэһин билэр хадьар маннык туох этим. Мин мин булаан туунан барбытым ки Морозова уонна Александра Морозова. Аха, аш кинилэри көрөөрү барбытым диэкин. Морозованы көрбүтүм илэ, онно бастакыбын көрбүтүм. Эрдэ көрбүт Впервые көрбүтүм. Үчүгэй баай кыыс кыыс курдук үчүгэй спортсмен. Это бары майгыннаһабытча бір спортсменнар хин биир бэйэ бэйэ Үчүгэй баайдык хаҕалаабыппыт. Арай по 4.08 барбыппыт. Аҕыс километр, 9 километр. Түркүнэ индиибин. Ана улаана ким баарта? Роженкова Юля 80 километров сүүрбүтэ кини. Она а что так быстро индиибин Она в прошлом году по 3.55 бегали диэбитэ. Аа да өссө бутуох эбит диэн. Ытаана эбит диэн. Оннук сүүрбүппүт сүүрбүт 4 километрга дылы түөрт түөрт отуттуу түөрт түөрт онно дикини хэньэлээх буллаан дьэ. Аны мен били туох баайбын быһылаа били күүстээхтэри кытта батыһыктаахпын батыһыы бөҕөтө олох просто туох бөҕөтө эмоция бөҕөтө. Онон антан алтан кэнниттэн баан барда это олох. Айуу олох. Уже Морозова барбыта, тут Тоня вообще ыппыраах этэ. Ону улаана төрдүс кыыстан куотабын буллаайа. Аха, ону улаана куотабын да куотабын, онтон били туттуохтар бааллар организатордар. Мен кэннибитэ ханна бар диим. Далеко-далеко диэжеттер. Фу, слава богу, диэн бараммын чалымда бэйэм туохпун үүйбүтүм. Ата башах хаамыммыкка наада эбит. Хаамым хаамтаххына бүттэ. Ол кейте бытаан да буолута хүүр диэн курдук. Ана били от итии баҕайыбын ойдуу буолан отторо олор бэйэбититтэн маннык үрдүк. Барыта били мастара оннук бөдөҥ, ону сыталлар инди бартын баар. Ону атака организационно өттө ынырык хас улонну километр аайы барта питание баар барта баар инди. Онно телефоннаах бэйэ сүүрүхтээххин, онно карта бар. Онно били если что, онон онон баран диир. Телефона хүрдүбэттэр. Биир хааска холоро дьэ олох ууну туораан иһэр тугун баҕа дирин баҕай. Онно бастакы сотовайбын харыстаамын аны били туохтаахтар им хорохтор пленкалаахтар им оннугу ылбатаҕым уктамарабын барааллаам дьон сотовайбын харыстаан ото ол онтон таххан баран ыныр баай бадарааннар барда хас оннук ба түт түстү баар оннук Олох иһирдьэ киирэ. Онно кыра киһи бар ыттыы харбыах курдук. Ана атаҕым тиийбэт буоллаа дьэ. Хеменнэн тугура кыммыта тутуха тутуха Инникке де риэлгэ уонна чэпчэки киһи күүрүөн наада эбит. Ыйааны чэпчэки. Ыйааһыны тоҕо дьахтана били манныктар кэлэллэр да. Онно бытаараллар этэ олох. Ыйааһын физикалаах баайым буолан барыйым. Биһи була бараал диэн курдук. Онто ол иһин булаана маннык уонна жестко үчүгэйдик качайданныхха наада эбит олох. Бут сис олох эбит. Уонна эмэһээҕин качайданныхха наада. Эмэһэ быччыҥа. Олох уонна сиһиҥ барар эбит. Ата бу илии быччыҥа бу ыстапаай башы Ол пункт питания баарын үрдүнэ манна колор Специально бары миннигэр атласпытым. Онон онон укта сылдьыбытым. Онтукам ол биир туохтаахпын ол биирбин ол укта сылдьаммын туох баар туохха бардыгар мантыкабын быраҕаары кыммытым. Мантыкам соһо-соһо уу кутта-куттан барабын. Онтон мала фиништаан бараммын манна быраҕаһыспытым. Онтон Ханаатым чэ чэ чээн эрэ символым дьэ 110 километры буһа миин кытта үс Аны ола били туохтаахпын манна уулаахпын манна куттан иһэбин онно манна хайаан иһэбин баран иһэбин буллаайа имириэн имириэн холуйум ону ырааһырбыт төссө ойу мантыкабын хаалларбытым барахпатаҕым быраҕай кымытым онтон аһам дьэрийдэ 110 километр бу соҕотоҕун хордоноохтоохтоҕун ол иһин бу символ курдук бэйэтэ сылдьар маннык. Ону үчүгэй баайдык аны фиништаахпын кэннэ буолаана саха иһиттэн сылдьабын диэммин олох киэн хайаабыт куттубутум онно. Тоҕо били бастакы тит реалга инник саха киһитэ били миэстэлэстэҕэ атын баай киһи кэлэн ону сөхпүттэр аҕай бастакытын кытта онно бастакытын миэстэлэн кэбиһэр буоллаайа Ол иһин былаана я из Якутии диэн эмиэ хайп тоҕотолбутум. Үчүгэй көрсүбүт сразу интервью ылбыттара. Үчүгэй хайааттан туманнык ыйытаан хайаан уу дьол ачахай кыммытан улаана эрдэ сүүрбүтүм да сүүрүккүн да инде курдук хайылба аха сүүрүкпүн ин диэбит кэпсээбитим онон онтон ол кэнниттэн туох кэнниттэн эмискэ баҕай кылайаабытым хаһан да николайбатаҕым Олох өссө тохтоо Москваҕа барар ханаалаатым киэһэ. Хантан гостиницаҕа төптөр киирин утуйаабытым. Башша хамсыдыкыам хоҕото. Аны аны утуйабын диэхпин аны утуйбаппын. Тоҕо аһары халайдах киһи утуйбат этэ. Башша биле тугун сүрэҕин хайыытар диэн курдук. Отоннук ону булан ата үсүө баай ынырык элбэх бириистээхтэр. Бу бытовой бөҕөтө биэрбиттэр ол ынырык элбэх бытовой. Ону маны бу фиништаакпын кытары медаль бу буоллаҕына туох диэн. Маннык медаль только бу кур киэнэ. Кур. Ана там просто имя. Кур. Ана ата дьиктитин де интернет кур эбит. Кэргэммэр дан этэр эбиккин Аны улааны бу булааны үчүгэй баай туохтаахтар. Golden Ring Ultra Trail. Ону эмиэ этэбин оттон сахалар барыахха наада. Дьээдьэлэр быдан туох оҕустар кыргыттартан мөлтөхтөр холобура. Ити Тоня кыыс бастаабыт кыыс дьээдьэлэргэ иккис кэлбитэ. Ну, ол иһин ол иһин ити эмиэ этэбин Майыадалаах иин баран дьэ бэккэ кыттыахтарын сөп диэхмин. Холобура, хаччыта тугунан биэрэллэр, уу хаччынан биэрэллэр. 500 тыһыынча. Бастакы миэстэ 500 тыһыынча, иккис миэстэ 200 тыһыынча, үһүскэ 100 тыһыынча. 100 кыныахтан иччэ 110 километр хордоммут киһиэхэ 100 тыһыынча диэн курдук. Ото үһүс миэстэ хотя бы 100 эбитэ буоллар, арыйам этэ эһиил. 100 тыһыынча туһугар арыйаспын хаптам. кэллим дии курдук. Парыйыһыҥ иин бэйэҕиттэн быһан биэр. Ээ, барыта ник Ол иһин ону этэр буол кэргэним. Чэ, оптовайдааҕы күлбүккүн быһылаахтын. Ол парыйа син бэйэм бүттэн буолуну. Чамдык быһылаах. Оптовайдаа кэллин дии. Ол иһин былаана сахалар эмиэ барын диибит. Үчүгэй дьиҥинэн биһи ынырык сайдыыбыт дьэ. Спорт итит реал ребята буолар дьэ. Олор эмиэ барыахтарын сөп. Тоҕо ынырык бырааһынньык семейна семьянан бараллар дуо палатканан сыталлар, шашлык, оннук маннык дьэ башы ынырык бырааһынньык уопсайынан менталитеттара улахатан эбит. Биһиги бары хадара үөрэ көтө сылдьаллар диэн курдук үчүгэй баай. Онон барыаххына да иһин эмиэ Мин барбатым буолуо. А так сахалар барыахтарын наада. А так бэйэм хайыына барытыгар открыватель буолан иһэрим. Мин бардах киһи барта барар диэн ол иһин барын диибин. Ана ас аспыка ай мам мама еду жил былаанныыр этэ. Сузальга хайдаҕа сүүрдэхпинэн бар диибин. Кыргыттардааҕар мөлтөх арыы мөлтөхтөр диибин. 500 тыһыынча баһыыда. Оны сүүрүөҕэ дьаһанным майыдан холура. Ээ, онтон дьэ сборга баран иһэҥҥин по пути диэбиккэ Пермь куоракка Туспа остуоруйа. Все байдык Суздальтан кэлэн бараммын а так Суздальтан кэлли кэлэн баран чемпионат России туох этэ киһи барыта олох ынырык бэлэмнэммит чемпионат России дииллэр быһыылаах сүүскэ оннук буотаҕа да чиэһин эттэххэ кэлбиппит Суздаль кэнниттэн була токуй бөҕөтө кэлбиппит чэ түспүппүт чемпионата сүүрэппит тоҕо объемун хуоҕа этэ дьарыкпыт хуоҕа этэ тоҕо барта хаддар күрэх киһи буолан хааллаҕа дии барта объем таххан түһэ хаалар маннык этэ киһи сүүскэ бэлэмнэнэр буоллаҕына сэниэлээх уонна наар объем сылдьыахтаах күрэхтэһииҥ эрэ кэллэҕин түһүөхтээххин ону миэнэ барыта маннык буолан хаалбыта ол иһин ситэ суох объем барыта маннык буолан хаалбыта ол иһин токуй бөҕөтө түспүппүт Аны буоллаҕына эбэһээт буоллаҕына профессиональный спортсмен буоллаххына, сыыспыга хамнастаах буоллаххына официальныйга эбэһээт күүрбүт куохтааххын. Обязательно. Онно онтон сүүрбүт буолуохтааххын, ол өссө кэлэн бараммыт онтон һырыттыбыт, дьэ токкуйдуохха диэн буолла. Если что хайдах буолабытын. Онтон токкуйдаан токкуйдаан бараммыт Токуйдаан токуйдаан бараммыт син бир кисловскга барабыт сборка диэн буолла. Онно быһаарыныахпыт диэн буолла. Если что. Баҕар баҕар атын атын күрэхтэһэ барыахпыт, баҕар чемпионаттыахпыт диэн. Аха. Хөп диэтим, онтон онтон Таня эрийэн баран эттэ. Чэ биһи туохпут суох, объеммут суох, скорость баар диэтэ. Бэйэтэ билэр буолла чиерин. Баар бу скорость. Ону хөп скороһа хайдах баар таһаарабын булла дии. Марафоннугун да баран иһин диэтэ. Бабак марафоннугун да инде кутуйун. Аха, икки икки аҥара диэлэ хаалбыт тухайдах. Тоҕо Чуба Таняҕа буллаҕына менеджер позвонил. Специально Пермь организатора. Онно буллаҕына кими ыҥырбыт этэ? Бу Надяны. Аха. Аха, Надежданы ыҥырдаҕа кини биир марафону сүйүр булла. Аха, онно буллаҕына ыҥыран баран нет будет Надя готовиться на 100 километров диэтэҕэ дии специально готовиться а так у меня девушка есть диэбит миин бардыга сүүрэр кыыс баар диэтэҕэ дии Үс километр таһаҕалаах бартыгар бэлэм диэн девушка как раз на сборах типа барар диэн аны дьээдьэ буллаана это ол организатор буллаана бириэмэтэ хаһый диэбит этэ ону Таня ну там 2,54 нету Ну, конечно, на не фонтан диэбит этэ ол да чалаан диэбит онто били кэллин диэбиттэр этэ тоҕо диэтэххинэ анараата гостиница бесплатно элита курдук бараҕын маса билиэккин биэрэллэр Москва мантан Москва дылы бэйэм атылаһабын Москваттан Пермьҥэ дылы киҥир ылаллар буллар ол иһин буллаҕына барты босхо минустаабаккын диэбит ол иһин баран иһэҥҥин давай сүүрдэ о дьэ ноодо просто ускурус батоҕун туучумунна Үчүгэй мин икки быһална кэлэр иним деп бади уже сылдьабын бэйэм үлэлэрбин наһаа оннук фонтан оҥорбоппун буолла билэбин бу. Онтон бүтэһик уон километр үлэ оҥорбуппут, үлэлэрбиттэн таанньа көрөн 2,45 буолара буолуо диэбитигэр мин ээ дьэ курдук мин 2,5 иһин хотуннарыттаам. Дьэ оннооҕор 2,5-онон спартакиада хүйбүттэрэ диэбитин баба э кырдьык даҕаны дьэ кырдьык даҕаны тоттоҕо мин оннук онтон быстар кэлэрим чоккой булла диэбит курдук да. Сөп диэбит хадара киһи иһин били опыттаннаҕына эн киһи атыннык туккудуу буолар эбит хадара даже памяткар 2,5-тан иһин биир бытааны сүрбэт буоллаҕым дии диэбит курдук буолан хаалаҕын эбит. Киһи иһин суоппутун кэлэр бастакы сылбар инникиннэн токуйтаабат буолар айыы үс маҥна кэллэх буолан баһыыба дии курдук да. Ыарахаҥҥа привыкайдыыр эбиккин. Уопсайынан ыарахан организм үөннэн хаалар эбит. Кимиэхэ эрэ ыараханын эйиэхэ ааһан иһэн курдук балан хаалар эбит. Она реал кэнниттэн характерым уларыйбыта. Кэлэн бараммын баша биле куруһуйну ытаамары баһал. Үлэбэр ыараан үлэ оҥорон ыараан битэрэ онноо болон курдук балан хаабытым. Аха лиһи марафоҥҥа каддары олох куттамакка барбытым. Ындрык настроениялаатын ыстыла. Привет, им боото кыргыттары кытта. Үчүгэй элита кыргыттары кытта бистаан дьэ. Ана хеттиби тахсыбыт тыым хылаты. Ол элиталар онно атыттар баллар бу. Кыргыттар баттар. Аччы куруктар сүбэ бөҕөтө үөрдүлэр. Хасын ыстартаары олоробут. Ону ужинууппа. Астыгын Оксана диэн кыыс баарда. Сүбэ биэрэр. Ана мин били эппэт буоллаҕым икки төрдө биһинэн кэлэбин диэбэппин буо. Я по планирую диэбэппин буоллаайа. Кинилэр оннук күүрэллэр буоллаайа. Аны миигин били сүүс дииллэр. Сүүс диэн скоро оһох. Ана ултарым марафон кэлиһи медленно бегайтен били өйдөөн хаалбыттар буоллаайа. Биир сүүс диэн ола марафонтан буоллаайа. Бүттүбүт, онтон хасныгар хүүрэн баран барабыт иһиммит. Сүүрдүбүт иһин. Ото арай сүүрэн иһэбин. Онтон үс төрдөн биэс таххарыйын ладно бил бастакын тугун иһин бит чэпчэки Ото биир курууктаах уон километр түөс сүүсэтэ. Төттөр гиан. Төттөр гиан Биидер гиддим иин. Паша чэпчэки баайым быттаарай. Ол бириэмэм түспэт үс биэһон. Аны кыргыттарым көрдөхпүн 305 дери метр сылдьаллар. Чуп-чугастар мен была алты сылдьаммын. Алты сылдьам сылдьам. Ча бар барбытым курдук барабын бу диэ курдук. Онто иккис курукпун Чак мин хаама туохта үһүсүһүт олуйдахпына барабын диэн. Үһүс куруппар дьэ бу бу бириэмэни бу быһымыахпын наада диэн хайаабытым. Үс биэһон икки наатаххар үс биэһон үс төрдүн тоҕус таххар буолла дьэ. Үс биэһон икки үс биэһон үс иһинэн эбэһэт хүрүхпүн наада диэн. Үсүһү именно үһүс куругу. Ара үһүс күһүрэн иһим онтон бэһискэ таҕыстым мин. Бара хадьар бытааран бытааран иһэ кутуктар ини. Аны онтон хүүрэн дим онтон хүүрэн иһэммин хадьар башы үчү үчү бад хүүрэн иһэм олох. Хадьар үчү бадик лөккөр бад хүүрэн иһэм онтон дьэ бүтэһик куруук хаалла дьэ эккирэттим барыларын. Биири хиэтим тук хиэтим хадар киһи били хиэтэҕинэ эйиги таххар дьэ. Күһүн кэлэн таххан бара турдум. Хэттис километр бар арай быарым хам хайааркынна, хутааркынна. Оо, нет, тиин боҕото болдум ha. О башы наһаа тыкайыр эбит. Кындах кындаам ай кук гынан иһэр ha. Тоҕо иккиммите булат, тоҕо дьаххына туттуктаабатаҕым. Ийэ талаабатаҕым. Били ахан иһэн күрэхтэһэбин. Ол иһин били тиин эргэ аһаҥын хаалан хааллаайы. Оннук тут олуйдум икки километр. Хата ааста. Уже ааста. Онтон була үһүс кыыспын эккирэттим. Үһүс миэстэҕэ иһэр кыыһы. Ол ол чукурук кынньа ханьыс да хайыс буолла. Көрөр буллаайы. Ону сөҕөр, ону иккистээн көрөр. Хайа кэлэн иһэр диэн. Аны була бытааны хүлэн испэппит буолла. Уже үс төрдөн үскэ ин тахастым. Что көрөр иһин бытта. Мен эме барыста батастым. Аны 4 километр хаалла хасты оны. Кыыспын сүттүм. Түөрт кыл үс үс аҥаар иһин буолуча. Ситтим. Просто арылла алын бара тутуктум. Онтон бэйэм күүтүм. Бэйэм хайыстым кэнники. Икки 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 километр. Кэлин испэтиэн икки километр. Бэйэм бүтэһигэр хайыстым. Ол кыыс маны баар эккирэтин кэлии буолла. Аа, хаалбыт это слава. Ону бу бу темпаны хайыахтаахпын тутуохтаахпын диэн. Аны финиш диэн таҕыстаҕа диэн. Айоо, я ынырык өр кэллэ да алах. Күүрэ алым башы. Конечно, күүрдэм. Били хүтэтэлээбин наара үлэлэммистээм дьэ. Ол иһин булан, аны улаан хүүрэн иһимин Таня хайда курдук киһиргиибин пересовет. Анарык кытаҕа. Эрийэппэн, фиништаммын сразу эрийэппэн. Дьэ, ода миэнэ инник туохпун аа үһүс миэстэйим булаан. Аны бириэмэм кэлэн 2.36 сылдьарым буоллаа дии. Ой, икки төрүннэ кэлэ курдук мураппытта инде курдук. Аста киһиргиибин эрфестадин хам фиништан иһин. Онтон арай көрөбүн имте финиш туту хаҥараллар бу республика саха айнилер. Көрөбүн арай 2 2.39. Эс үсүүм эттиидем бар эттим ээ. Хатар оны 2.39 биһон үһүнэн кэлэн. Үөддэм аайды. Үөрдүм аны менеджерим алах өрүү көтүүбэҕэ ола билэр киһи булаалым. Аны Изабелла булаалым. Үчүгэй баайын күрэхтэһиитэ. Бастаабыт кыыс буллаҕына туохтан тахсыбыт этэ. Оҕолонон баран тахтыы уруккута эмиэ марафонка опыттаах эбит иккис эмиэ оннуктар. Короче, били саҥа тахтыбыттар. Ол иһин дьиҥинэн те мин кэнниттэн кэлбит кыргыттар бастыырдык кэллэхтэрэ. Кисловскайбар бардым, сыттым. Аны улаана 15-16 октября рейл бар диэтэ Таня. Онно үүрүккэ диэн буолла. А мин чемпионат России туһунан умна истим. Уже онно бэлэмнэнэбин диэн. Ону кэпсэттибит, хайа Турция булуктаата. Дьону бадыһыттыбыт онтон икки аҥаа диэри хаалбытыгар иһин Таня эрийдэ уонна собрание буолла бүгүн диэтэ сыыспыга тутун буоларбытын кэннэ эбэһэ кыттыахха наада эбит хамнаскын охраняйдырга диэн буолла хамнас ыламын буоллаа дии аны үлэлээбэппин буоллаа дии ол иһин хамнастыыртан а хорошо ты тренером этин истэбин хорошо то если надо то надо Надо. Хаһан да ол утары тугу да эппэппит буолла. Пока туох буолуо. Ону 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 диэн ону ча ладно туох баарына сүүрүөхпүт диэн буоллаҕа дии. Сразу эппитэ даҕаны үһүс буоллаххына да хомойоҕун диэтэҕэ дии. Оннук буолла дии. Барыта тикөтүө оннук курдук. Ол иһин киһи барыта хомойоо мин дии саныыллар бу киһи баша хомойбоппун Страдайдаабаппыт ойоха да киһи барыта били специально бэлэмнэммит дииллэрэ буолуо. На самом деле оннук буотах буолуо. Дьиҥинэн барытын кэпсээбэккэ мин блогер да буотахпын туох да буотахпын олохпун барытын ол инстаграмын кэпсиир я оправдайся буола сатар да оправдайся иин буолар буолуха билээппин оттордум хоттордум үһүс буолдум үһүс хайыыбын онтон бүттээйэ молодец бастаатылар иккис буоллар хаһан даҕаны организм күүрэн баҕалас бото күүрбэтэх буоллаа оны хаһан даҕаны онтугум ол аалбыта маттыкым атаҕым ыалдьыбыта ол хараан баламмытым тугун кымматаҕым иин бута просто ото Сүөбаадьык күрэхти бу сезоммун саамай сөбүлээтим оттон. Итирэ. Вот хаамай өлбүтүм аны фонтан. Өлбүттүгүм. Онно болта бу спартакиада. Бу бу даҕаны сүөрбүт. Опыт опытыллаабын манна. Онно сүөр. А так былырын этэллэрэ боллар бу маннык уурбуттара боллар итэҕэйиэм буолбата. Айка да бэттиин Айка да тутуй ол туппуну ол мин диэхпин хөпөтө. Сүүбэтти манна хүрүм онтон манна хүрүм уу айка да бэтти диэм этэ. Онтон көрөн бараммын бэйэбин ыпыт туохтуубун молодеспын диэхпин хөп холобура. Молодеспын ол иһин саха иһигэр сахалар хүүрүм туохтан да куттаныман. Эһиги холоро сезонун атын уже түмүктэннээ буолла дии. Эһиги сезоҥҥа холоро дьэ туох былааннанарый? Эһиил буоллаҕына чемпионат России марафоҥҥа бары буолуохха диэбитэ Таня. Давай ону боруобалаан көрүөххэ диир. Апрельга же Сочи буолар да би. А то Сочига бу буолар өссө харбах эбит Ээ, баҕар Баҕар атыһыгы тоойоххан онно били туга суула асфальт асфальтым удобный бетоннаах кытаанах диэннэр бакы хайа этэ. Уларталлар. Ата эһиилги туохпут ыламмыт отоннук уже элбэх старка кыттыбаппын. Киһи онно били хайаан иһин буллаа дьэ. Опытына саһарар, арыы өйдүүр булар буллаа дьэ. Ол иһин мин хаамай үөрбүтүм наадьа. Умсулҕаны оҥорбуттар. Конечно, тут труд буоллаҕа. Төһөлөөх уон сылы быһа бытта. Ол иһин оннук уонна булаата Сардаанам этэҥҥэ үчүгэй баайдык карьерата барара буоллар. Иччала түчү оттон билигин гражданствотын уларытан вообще барыта үчүгэйгэ эрэ баҕарабын. Сардаана хаамар. Киһи биссэр киһитэ буоллаҕа дьэ. Переживайдыын. Төһөлөөх биһими Таһаттан көрдөхпүнэ барыта бары боже жестко дьарыктаналлар жестко сүрдүк сылдьаллар. Оннук буотах киһи стресстыыр киһи башы сүүрэн баҕарбат. Сааннай спортсмен буоллахха сложный. Диэн тугун хатамматаан ньирбэйдиигин хайыыгын. Үлэҕин кыайбатахха эмиэ ньирбэйдиигин. Синник курдук стресстыыгын. Аты бу кыракыйыта кэлэн бараҥын холоро восстановление бу тренировкайын процедура онно манна дьаата. Хыджан аха хыджан хыджан бу абырыллар бу бартын системаҕа тиийэ ола массажка тиийэ бассейҥа тиийэ үчүгэй хаама үчүгэй ким Наталья Григорьевна быраспыт кинилэр эрэ баар буолан оттон Вообще ынырык көмөлөспүтэ кинилэр сайын отпускаҕа бараллар буоллаа дии. Мин именно сайыны быһа ыстаартаатаҕым дьэ. Ол иһин ынырык хайаабыттара бу Сузатта кэлээппин кытары олох бэйэлэрэ отпускаҕа сылдьар сылдьар сиэстэрэ кэлэн ыҥыраан ол Алана Барбараш Наталья тугунан прикаһынан барытын оҥорбуттар ол бассейҥа. Онтон бу даже бу спартакиадаттан кэлин кэлбиппэр диэн курдук. Аны булаана бу Пермҥэ барар барар сылдьарбын билэннэр эмиэ туох бөҕөтө, поддержка бөҕөтө, синник олох үчүгэй. Вообще благодарна им диэн. Хаамай була спортсмен. Оны ынырык хыналаах барта. Хата бит бесплатно буол биһиэхэ. Ону үчүн аҥардас биир тугун хаһый. Короче, биир аптека киирдэххинэ 4 5 тыһыынча баран таххаан. Ол иһин олох абарар үчүгэй. Хөп, чэ, это үчү сиһилии кэпсээнин иһин барҕа махтал, өссө даҕаны инникитин спорка да буоллун, бэйэн тус олоххор дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ этиилээх буол. Махтал.